Nyob zoo rau peb ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus, tus laus rau tus hluas, thiab cuab xeem neeg txhua txhua xeem. Ntawm no kuv yuav los mus piav ob zaj dab neeg rau peb tau mloog ua ke. Ob zaj dab neeg no yog ob zaj uas peb twb hnov hnov thiab paub paub los lawm, tiam sis kuv tsis hais ntawm paus ti ntsis, kuv tsuas yog los hais lub ntsiab lus xwb. Zaj thib ib yog kuv yuav los mus hais zaj dab neeg Liv Nyug. Zaj thib ob yog zaj dab neeg Hmoob teb chaws. Zaj dab neeg Liv Nyug yog ib zaj dab neeg uas kuv hnov tej laus piav xwb, kuv tsis tau pom ntawm kuv lub qhov muag. Cov laus piav zaj dab neeg Liv Nyug no, cov laus hais tias yog tus Liv Nyug no los quaj quaj ze lub zos twg, ces lub zos ntawd yuav muaj cov ploj ntsej muag thiab tau ploj tau tuag no los mas. Lub ntsiab lus yog qhov no. Ces ib tsoom Hmoob sawv daws yeej tsis nyiam lub suab Liv Nyug no hlo li. Yog tus Liv Nyug no los quaj ze qhov twg ces lawv yeej tua phom hem kom ya khiav mus. Yog tsis li ntawd nws los quaj lub zos twg heev heev ces lub zos ntawd yeej muaj cov ploj ntsej muag raws li qhov kuv hais no. Tiam sis qhov no yog dab neeg xwb, kuv tsis tau pom ntawm kuv lub qhov muag kiag. Ces zaj dab neeg Liv Nyug xaus li no. Zaj thib ob yog los mus txuas rau ntawm zaj dab neeg Hmoob teb chaws. Zaj dab neeg Hmoob teb chaws ntawm no, yog tias koj yog ib tug uas ua hauj lwm Hmoob teb chaws no ces yog hais koj ntag na. Yog koj tsis yog pab pawg ua hauj lwm Hmoob teb chaws no ces tsis yog hais koj. Nej pab uas ua hauj lwm Hmoob teb chaws no nej hais lus muaj kuab thiab muaj hwv huaj loj npaum nkaus tus Liv Nyug, zaj dab neeg Liv Nyug uas kuv hais ua ntej los ntawd. Nej hais saum YouTube tuaj mus rau lub zos twg heev heev ces lub zos ntawd txawm muaj cov ploj ntsej muag lawm. Mas kuv xav hais rau nej cov uas ua hauj lwm Hmoob teb chaws paub hais tias nej muaj hwj chim thiab nej hais lus muaj kuab dhau lawm. Kuv tsis xav kom nej los mus hais ze ze cov zos kwv tij Hmoob nyob sab teb chaws Nplog. Es nej yuav hais Hmoob teb chaws los nej hais mus tau rau puag tom toj kab ntsig dawm kab nog, toj suab zeb dawm suab puam. Nej hais lawm puag tod es nej txhob hais rau tim lub teb chaws Nplog, txhob hais rau Moos Xais Xum Npus, txhob hais rau Xeev Khuam. Nej mus hais rau cov zej zog no heev heev ces cov kwv tij neej tsa nyob lub cov zej zog no ploj ntsej muag ib txhia lawm, vim nej cov lus no muaj kuab dhau lawm. Es kuv xav hais li no rau nej. Kuv tau xa npis muas ib qho YouTube mus rau kuv cov phooj ywg Facebook nyob rau ntawm zos Moos Xais Xum Npus. Kuv xa mus rau lawv, lawv sau ntawv tuaj thov kuv tias thov kuv txhob xa mus rau lawv lawm, lawv mloog tsis tau. Xa kiag mus rau lawv ces lawv yeej muab delete tawm kiag tsis pub nyob hauv lawv lub xov tooj. Lawv ntshai npaum li no na npis muas. Es nej yuav hais teb chaws, nej yuav hais lub zej lub zos, nej mus hais lawm puag toj suab zeb dawm suab puam, nej mus hais lawm puag tom toj qab ntsig dawm kab no es nej txhob hais ntawm Moos Xais Xum Npus. Lawv tsis mloog nej cov lus, lawv tsis mloog nej cov YouTube, lawv ntshai heev. Kuv noog lawv hais tias ntawm Phu Npiab puas muaj Caub Fab lawm. Lawv yeej teb kiag rau kuv tias tham tsis tau, tej ko tham tsis tau. Lawv ntshai npaum li no na npis muas. Es kuv xav kom nej txhob mus ua Liv Nyug quaj quaj rau cov zej zog Hmoob no. Hlub hlub tshua tshua txhawj txhawj txog lawv tej poj niam me nyuam. Lawv tus kheej ces hais tsis mloog lawm los tsis ua cas, los yog lawv txoj kab txoj kev ua teb chaws to tog ntxhw mus los yeej tsis khuam los kav liam lawv. Tiam sis mas thaum lawv ploj ntsej muag lawm, lawv tej poj niam me nyuam ua ntsuag, hlub tshua txog tej poj niam me nyuam uas tsis paub qab hau. Ho tus uas ua lub neej es tsim tsis nto, hais lus hauv nruab dab nrub xwb, hais npaum li cas los nws hais tias nws txoj kev to tog ntxhw mus los yeej tsis khuam no ces kav liam nws. Tab sis mas hlub hlub tshua tshua txhawj txog tej poj niam me nyuam, Leej txiv ploj ntsej muag lawm, tseg tej poj niam me nyuam ua ntsuag nyob. Ces kuv xav faj lo lus no tuaj mus rau nej Hmoob teb chaws, nej tsis txhob mus quaj quaj ua li nyuag quaj quaj rau tej zej zog no ntxiv lawm. Ces kuv ob zaj dab neeg luv luv ntev ntev kuv muab coj los mus hais luv luv li no tso rau ntawm no. Ces thov nej txhob mus ua li nyuag quaj rau tim teb chaws Nplog lawm. Ces zaj dab neeg xaus li no, ua tsaug qhov koj los mloog kuv qhov clip video ntawm no.